APHLC atum niphong angbong Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan diya chohangvek nangji pusi pherangke amei along pachinipon. Kedamtang arni so-arlo lamki keklang along Karbi Anglong Rong Asar Amei mate KARAA atum so-arlo lamki keklang along ingsaidun thekthedet pen Karbi Anglong Women Justice Forum mate KAWJF atum aphan kepangsai ponrong kechokche. Lasi thekthe pulote Karbi Anglong Rong Asar Amei keklemji akamsi avelo pu APHLC Dhansiri aro atum kaningje aputhak Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ningduk chepaklangpon. Lapen niphong angbong diya chohangvek nangji pusi pini pherangke amei along jaipon. Angton alamthe kachiniji aphansi pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon sinang. Karbi Anglong Rong Asar Amei pen media akorte ingjir atum aphan kachopha. Nelitum la media pen nangtum aphan pachini aphrang, media akorte atum aphan aphrangsi Rong Asar, Karbi Anglong Rong Asar Amei pen kardom pajirlo. Pini nelitum kedamtang nini nithom Dhansiri aro APHLC atum nelitum aphan jumeme jununu nangkarbok, laso apotsi nelitum lamklar kepiji pusi pini nanglitum aphan nangchohang. Nelitum lamklar kepiji pu ke lalo, je kedamtang nithom aphrang Dhansiri aro atum je Karbi Anglong Rong Asar Amei atum plangple ap-e te laso arong asar amei ke padude nangji. Lahai si nelitum aphan nangkarbok do. Labang chokchepik hangyanglo. Athe mane komatne arong asar ethe thini kechokche, lang maningje kechokche pensi angton Karbi Anglong West East arong asar aphan lason karbok abang ke nelitum abang ke ningduklo. Pi apot ma pulote nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei nelitum dak kam cheklembomlo. Lapen nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke any politician party aphan nelitum dak thangta pini an dak kasorsa ta ave, kerodun ta ave. Nelitum methang akam nelitum cheklemlo. Bonta nelitum aphan lason nangkasorsadun abang ke nelitum ningduk alam. Lapen nelitum pudamji APHLC atum aphan je niphong angbong pen alangtum nelitum la Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan jongsi alangtum map nangchehanghe, ma diya nangchohanghe pulote la niphong angbong pen nelitum abang ta alangtum aphan sodak pen ingsai nangkokpo, kali pulote rong arlo abang ke nelitum ta rong asar atum abang ke, laso party atum aphan abang ke rong kapaluledetji aphan ke nelitum ta chipu nangkokpo pusi nelitum chingvailo. Lasi la Dhansiri aro abang prapjin pen la niphong angbong pen nelitum aphan abang diya nangchohang nangpo. Lapen rong asar, Karbi Anglong Rong Asar amen pen ke-enthap ke-enphru komatsi halaso alam kaningje ma, je Karbi Anglong Rong Asar Amei atum ke adai areng enekthedet amatsi so-arlo asong aphansi hodai kok pu alam abang ke lake nelitum abang ta chechakche. Lapen kedamtang achiklo 27 arni West Karbi Anglong Jirikindeng along ta lason a-case, thedung a-case dolo. Law and order atum cheparidengdet pen aphi ta nelitum Karbi Anglong Rong Asar mate Karbi aron pen ingsai pusi nelitum law and order pen enamdetsi Jirikindeng ahavar along nelitum hadak ta so-arlo sopinso case do pen nelitum rong asar atumsi bisar kindar pen nelitum hadak ta pajut kanglo. Pini arni la nelitum aphan nangkasorsadun laso asong mate a-leader ke J I Kathar lo, J I Kathar atum asong ke pini arni anta law and order along pen vandetsi alangtum kangsai, law and order along pen vandetsi alangtum rong asar along kipi pu lason ave theklongle. Lasi labang ke ningduk alam lo. Nelitum methang akam cheklembomlo. Bonta pini komatne abang lason ningje amatsi halaso arong asar komat ma alangtum chiri pen van nangji. Lapen komatsi laso alam kaningje ma alangtum chinilor pensi nelitum aphan nangjong nangji pu abangsi nelitum ke pudam thiplo alangtum aphan. Lapen lui lethotlo niphong angbong, niphong angbong alangtum Karbi Anglong Rong Asar aphan diya nangchohangvek nangji pusi neli ahin pen pudam. Kedamtang Sarthe Phangcho alongle alam, Sarthe Phangcho alongle alam aputhak neli pudamji. Sarthe Phangcho alongle alam ke ningkan 25 aphrangsi court pensi verdict kepisi hai-etlo. Alangtum pu abangke je J I Kathar pen asopo abangsi laso akam keklemdun, lasi J I Kathar pen asopo si kapahaisi Sixth Schedule aron pensi alangtum kevanlo. Jongsi vanlo pulote, kopi apotsi APHLC atum lapen J I Kathar atum ningkan 25 aphrang ridundedetlo? Kopi apotsi haihedetlo? Kopi apotsi klem un thekthedetlo? Non ke lake court pen haidetlo pulote, lake CM sir chithurplu nangne, council pen chithurplu nangne. Lake anuttin ta chinilo. Lapen nelitum abangke chipuji, nelitum rong asar atum ta nelitum abangke halaso aphuthak abangke un-edetlo. To nelitum abangke, anta alangtum pu abangke je J I Kathar aphan choro nangji lapen J I Kathar asopo aphan choro nangji. Kopi apotlo choro nangji? Court ke lake alangli sopo ke advocate. Advocate ke bang jok advocate aphan le nepdam ta aron pensi bang sailo, aron pensi pahaiji. Te la-an aningkan, ningkan 20, ningkan 25 alanglitum political party ingtangpiklo pu alangtum chipu, pi apotsi eviction un thekthedetlo? Pi apotsi law and order aphan chikidam pen alangtum eviction un thekthedetlo? Non ke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ta CM aphan choro rit un-e. Athema lake CM sir amethang chithur unplusi pini la Sarthe Phangcho alongle ta eviction longlo, free longlo. Alangtum J I Kathar la-an le thekre pute, alanglitum along ta public dolo. Court pen haidet aphi ke law and order ta alangtum aphan support po. Ta alangtum ke thekthe ajoine si pini CM sir amethang chithur nangplutlo. Lasi CM sir aphan nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan ke suri suri ako kachorodun pajir-iklo. Nanglitum dak nelitum a Karbi Anglong Rong Asar Amei Kara asong, Tirpi asong along nangkangmuri thek apot nanglitum aphanta media korte atum aphanta choro pajirlo. Lasi nelitum Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kachoro kangtung abang lahelo je, ilitum ha ASDC government ahut Rongker tarik 5 halaso amei bilo, aphi Congress a government nangli throk amat aphi ke February tarik 5 vanthudet. February tarik 5 vandet amat Rongker ta hini hini dokoklo. Sita non abangke Assam arlo kedo a-Karbi akhei aphan anta Rongker atarik arnisi vet nangbi thek apot ke Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ahin Karbi Anglong Rong Asar Amei Tirpi ahin pen alangliphan choro pajirlo. Lapen non arnisi pen patta keron along keduk kelak arat aphan amethang patta choklem un-e, tangka poisa ave, mondol atum aphan chingki thekthe kadokave pu akejoi pen patta kepi thek apot Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta nelitum ke suri suri akardom pajir ponlo. Lapen ison alam pudun thuji pu abang sir, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan kechoro, chiningri thuji abang lalo je, non dak Karbi Anglong arlo ke-ongdung alongle forest arlo kedo la Dhansiri Dordoli a-reserve arlo Boro akhei atum ho angtan pen kevang Boro atum dak nangplengsetlo. Lasi nelitum alangliphan choro abangke hadak ta arnisi Sarthe Phangcho alongle along ka-eviction asonthot si dak ta na eviction pi nangji pusi alangliphan chiningri ponlo. Batai batai nelitum chu phong ta iphong dolo, nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan nangkarbok tha, bisar kindar thekthe ja thekthe pu la APHLC asong atum nelitum aphan nangkipu. Seta pini arni nelitum ke APHLC asong aphan chot kali, nelitum angton hamphang asong, rat chari asong aphan nelitum 2015 pen April 5 tarik pen amahang pathekdet, nelitum achiklo jon bang amei along ta nelitum madu rat chari asong aphan nelitum sorsor ponpe, nelitum pu ponpe. Seta non apor ahut nelitum aphan nangpudun thap labangke nelitum alangtum chokche piklo pusi nelitum pura. Ansi non iphong nangputhulang pulo tangte nelitum Central Committee pensi nelitum la Tirpi asong pensi nelitum ke alangtum aphan action ta enpon nangkok pu. Mane nelitum ta, nelitum arong asar along kedo-an arong asar along tame nelitum ke padunlongdetpo pare. Mo jitu election ahut tame nelitum ke accept pon si sampul ke. Chokihola along isi Parokpi pen. Parokpi, Arlengpi, Arlengpi pen Parokpo alam dolo. Halaso alam along abangke nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ke thang achinidunde. Lapen haladak abangke Parokpi pen Parokpo abang pini alam dolo, ma halaso arong asar abang kali ne kalang ne lata. Hadak arong asar kali ne kalang ne, rong asar abangke netum ke bisar ekhedesi Women Justice Forum atum aphansi hodai koklo pu alam pensi alanglitum nangkarbok-i. Dei, lasi halaso rong asar abang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei along doma ave ma lata, ma rong asar kalima kalang ma, netum chinine. Lasi alangtum chinilor pensi netum aphan nangbok nangji. Alanglitum chinilor pensi netum aphan nangpu nangji. Dong alanglitum nangkepu abang ke je rong asar atum la, Karbi Anglong rong asar atum la-an ke plangple te, nanglitum achoi de si cheplok nangji. Nanglitum association nanglitum amatsi chebhangji phun nangji pusi netum aphan nangkoi. Lasi alanglitum chinilorle pen nelitum aphan nangkoi abang ke nelitum abang ke chechakche. Duklo. Ning duklo. Lasi netum abang ta apor pilo la niphong bong jongsi netum aphan diya nangchohanghe pulote, mo pen lapu nelitum a-secretary kipu asonsi, nelitum abang ta election ahut noi ma non pen pu sita netum abang ta rong abang epaluji abang ke nelitum abang ta birta chipi chipisi kapalule detji aphan ke nelitum ta khang khamkhe nangkokpo pusi nelitum la Central Committee Karbi Anglong Rong Asar Amei pen nanglitum aphan pachinidunlo.